Drop me! Drop me! Drop me! You go for me! Annabelle. Anna, welcome. Anna, see house. Anna, see house. You go lost o, you go lost o. Anna, you go lost o. See the mansion wey you dey try me. Hey! Come inside, come inside, make you for no lost. Come, make you for no lost. Hey, hey. Anna, Anna. Ew. As I see for this uniform, body just dey sweet me. My body just dey make megere, megere, megere. I say, hey, it's my friend, I graduate too. Hey. No be small thing now. You know say na me and you run am now. You don be graduate by extension, shey you know. Hey, now, if anybody wants to tell me what, now say anybody want just talk to me anyhow, I go just tell am say, do you know who you are talking to? Yes. Do you know who I am? A graduate like me? Grand, grand. Okay, add rice for me. Kill me! Kill me with food. You know how many times this one na the second plate now. Na my belle now all these things dey enter. Mama die say I dey chop food. Abeg, I no fit o. Hey, no be small thing, I dey happy for you. The way you dey cook better food, this your oga, when you don marry that your Oyibo girlfriend, go retain you. No louder. The girl dey. No, she no, make I give you gist. Gist. My oga don break up with that posh girlfriend wey no get sense. Hi. Wetin happen? She mess up. She mess up. Na so that day, my oga just come back from work. He just dey vex. If you see face, him face just dey boil, he just dey angry. I go see, I nearly ask am say, "Oga, wetin happen?" But I no fit, fear no fit let me near my oga. Na for phone I come dey hear where my oga dey tell mama say, Oyibo girlfriend, e go sleep with my oga friend wey don marry. Hey! Gee! Hi! Very, very, very. Why now? Very nonsense, why? Nonsense girl. Wetin come still happen? E come come here that day, na so she come, as she come, na so she dey roll for ground. Say, "Baby, please, baby, forgive me, baby, please, I will not do it again, baby, please." Oh, to date rich man. Oh. To date rich man na your mate. If you see her that day, na so she humble like Job, like Job. Say, "Baby, forgive me." Job for Bible. For Bible. Huh? You no know say Job humble. Na so she say, "Job, forgive me, baby, forgive me." Oh. After e don mess up finish, e come come here, come dey beg my oga. Man wey people dey find. Ah. Oh, this girl, no. Eh, so since then, another girl never come this house. No, nobody don come say my oga, him mind never too. He has not been, he's not mentally stable now. Hey! Mentally stable. Na English be that. He's not stabilized. Hey. Hey, he never stabilized. Hey! Ah, school good though. I dey tell you. Hey, this one pain me o. This thing wey you tell me na pain me o. E pain me. Ah! Will you stop calling me? I no just know why this phone, this ugbeba just dey hang. Eh? Why you dey knack before wey no be radio? Ugbeba na. Look at this. So you still dey use your Akpuruka phone after your 1 year of service? You know say make you just buy new one. I no understand. Buy new one. See a man buy new one. When they carry me go Kano, you know how much for transport for here to Kano? Even for that Kano, you know the kind village wey they throw me inside that Kano. My alawi never even reach me sef to even chop food, take care of myself, na to come buy phone. Okay, you don move, you don move. You don move. Na so, na so, na push and start. No worry, see. Very soon now, as you don finish, you come get work. If you get work, you come save small money, come buy iPhone. You come be iPhone gang. Oh, abeg o, my sister, that one no be wetin I go dey think for life now. At all, at all. That one no dey my budget. That one na low budget. I get high budget. Ask me wetin be my budget. Yeah. My budget be say as I dey now, as I don graduate now, do service, do everything now, I wan go find better work wey get better salary. I dey pay me my salary. My first salary, I use am take go rent small apartment wey dey better. Because that my apartment wey dey there, we no dey get light, nothing, nothing. If you even bring light sef, if you see bill wey dem go bring for inside that small Congo place, I no fit o. I no be say the area safe. Area boys too much for that my side. Okay. At least make I pay for better apartment. You know say like this kind place now. So na why you no wan go house? Eh? Go where? Me go house? See you wey be house help. See the kind room wey dem give you. No insult me. You be house help, dem give you this kind room. This room sef no reach even better and people, all these our lecturers, e no reach their room. My room, my room na mate. I dey tell you, you go try for your life o. Abeg, abeg, abeg. Come dey go house, come dey go. God forbid, but I no dey go anywhere. I will never. You don see who dey put sugar for your mouth, you come talk say na salt na im better pass. I no go try that rubbish, never. So I go stay here, na only your oga fit pursue me. No other person. Abeg, no go anywhere. Stay with me. I just lonely. Later, I go cook give you jollof rice. Abeg, abeg, you be like say you know say na wait, wait. My oga don come back. Hey! Na my phone o, my baba, you wan scatter am? No dey shout. Hello? Come on, you cannot be pestering me like this now, Susan. You cannot be pestering me. You call me with a different number every time. It doesn't make sense. Every day I'm blocking your number from reaching me. Please, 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 I don't appreciate it. Stop calling me. Stop calling me. Annabelle! Annabelle. Sir? Sir? Clear the table. Ah. Oga, you no like am, make I cook another thing for you? No, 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 no. Not to worry, I'm not hungry. Oga, the food no sweet. And it's great as usual. I just don't have the appetite, okay? Ah! Okay, any problem? Sorry. Hi. Hi. Hello, Anna. Hi. Anna, I just see your oga now. That man wụ nwoke mara mma. Odogwu ka ọ wụ. Chai! That man hot, e sweet. Na cupcake. Odogwu, odogwu ụmụ nwa, na your oga be. Which time you say, abeg, comot for here. Na money na you dey yab me. If to say I get money, eh, I go package myself. Your oga go dey die for me sef. Wetin happen? The man no well? Wetin, e dey sick? Oh, na truth oh, na wa oh, na wa. Ah ah. No be small thing, oga with broken heart. I wan say oga with broken hand. Oga with broken hand, heart. Eh? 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 Ha! No just no pull mouth o. You go surprise say you go forgive am. Trust me, man. The thing wey dey forget, God forbid, the thing wey dey pain me now be say, I just wish say your oga just look my way. You know, you see, I no believe say men dey still fall in love nowadays o. Some girls just dey lucky. See man wey love dem, dem dey use the man play ludo. We wey dey here, we dey find love, we no see love, cha, cha, cha. I just pray o, say your guy just love me, me and your guy just dey do love, we dey do popolipo. Ah! No be small thing. Hey! Abeg, my sister. My sister, I dey for junction. Na junction I dey dey call you so. Abeg, make people no come look me like mad woman. As I see your oga now, I just dey call you. I just tire. I don dey wan go house. After na, I get interview wey I be wan go like that. They tell me say the interviewer no dey. Say he no dey around. Say make we come tomorrow. Hunger wan kill me here wey I dey tell you so. I never, no, I never chop o. I never chop. Hunger wan kill me. I just dey patrol. The interview wey I go yesterday no work na. The man one wey I say make I go check when they go interview people again for another place. They say the man say make we come tomorrow. You cook wetin? He say, you cook oha soup. Now you suffer dey talk. Oya na, I dey come your house now na. I pray if I no reach, like, phew, you don see me for your gate. I dey come, okay, yes, I dey come. Make I no lock my gate, my door. Make I dey come your house now. Hope say pepper no too much for inside o. Which one be say see beggar with choice? Which kind talk come be that one? Forget beggar with choice. Me, I dey come your house now. I just want make I go lock my door. If I lock my door now, I just dey come. Na, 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 na. Abeg, start to dey warm am. This your belle wey dey pain you so, wey no let you chop. You sure say you no go go hospital? Where I see money? Where I see money wey I go take go hospital? I bin wan go hospital, but I no get money. Eh? You see how the belle pain me, pain me, pain me yesterday night. I no sleep. E pain me till this morning. Yeah, so, oh, yeah. I dey come. You dey come? Hope say no be style you wan leave this plate for me, make I wash. I dey come. No problem, I go wash am for you. If no be say na belle wey dey bite me since, I for don wash am now. Wetin dey? No, no, I dey take dey open all this oyibo something o. Yeah. Just dey wash am. Yeah, take. Take. Make you add wetin you get, use am go hospital. How much be this? 10,000. Jesus. Annabelle, how much be your salary wey you dey give me 10,000 naira now? See this one. This na that nonsense work I dey work before. This my oga na, dey pay me well. As a matter of fact, I fit be billionaire, I no go know. Na lie, na lie. Hey, you, this your oga. Eh, e dey say e fine, get fine voice, get man, build up as man. E come still get empathy on top. Na God go bless am. Amen. Thank you. Don't do, leave me. Leave me now. You no dey like make person dey hug you. Comot for there, you too like hug. You dey hug me. Thank you. God go bless you. If I no hug you, I go hug. No be only you be my sister wey I get for this life. Eh, hug me again. Thank you. Come inside o, I no lock door. Mama Uzoma. Ah, Annabelle. Na you, I be think say na my neighbor. Say you talk for phone, that's I no dey hear you. I no know wetin the doctor dey talk o. The doctor say something dey grow for my large intestine. Say make I go do scan. How the doctor take know? Eh? How he take know? He do analysis na, he press my tummy, come ask me some questions. Eh? Na no be suspect dem dey suspect. Dem never sure say anything dey for there now. Even though something even still dey for there. Shebi dem go comot am now. Na dey talk of the 50,000 naira wey say I go use take go do this scan. Where I wan see such a money from? Eh? The small money wey I gather na the one wey I gather from my alawi. And na small money I wan use am take pay my rent. My rent don expire. The remaining one I go use am take dey chop till I see work. Eh, na if I come use am take go do this scan, na street I go here enter straight o. Eh, na why you wan come dey cry? Eh, wetin this, if you cry now, if you come dey cry now, wetin the cry go solve? Abeg, wait, make I think first. I wan go collect that 20,000 naira job wey I tell you, that teaching job. I wan go carry am. Which one be say you wan go collect 20,000 naira job? Graduates like you, you wan go collect. Okay, me wey be ordinary house girl. How much the thing say dem dey pay me? You come go collect mumu job wey I no even know. Wetin you even know say you wan dey teach for there? See, no worry. Better work go come. Leave that one. See, tomorrow, I go enter bank, make I go collect, make I go withdraw money for my savings, give you. You go do the scan. Hey, my sis, why you dey do this kind thing now? Since wey I dey school, na you join hands dey train me, dey give me money. Now I don graduate, I dey try my find work, make I for dey give you money back. You still dey give me money after I don graduate. Hey, e no good na, e no good. You want the money, abi you no want am? I want am. Eh, collect am now. Sure be say Sis, thank you. God go bless you. Your own no go loss. All this thing wey you dey do for me, God go do am for you back. I don hear, I don hear, I don hear, I don hear. So, check the closets, check the laundry bags, everything that is not mine should be taken out. Clear out the entire place. All right? I want it cleaned out. You mean Auntie Susie clothes? Yes. Her clothes. Pack them in. Just pack them or do whatever you want to them. Just make sure that they are not in the room when I get back. Okay, sir. Which bag make I use pack am? Use anything you can find. A carton, a bag, anything. I just don't want them around when I'm back until I decide what to do with them. Okay. Oga, which day you dey come back? Why do you ask? Make I know wetin I go cook. Not sure. I should be back in 5 days or even more. I'll let you know. Okay, sir. Bye-bye, sir. All right, bye. Take good care of the house, so call me if there's anything that needs my attention. Yes, sir. And by anything that needs my attention, I don't mean when you need to put on the gen, no. Okay, sir. Wetin happen? Your oga don comot. Hey! This thing wey I dey tell you no be lie at all, at all. Your oga voice too sweet. Anytime wey I hear am, my body go dey do me jiggy, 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 jiggy. As in, him voice too dey husky, beautiful and smooth. Abi hungry dey catch you? I no blame you. Na my heart wey dey do kpuchikun, kpuchikun, kpuchikun every time wey I hear your oga voice, na I blame. Sure be kpuchikun, kpuchikun. Wetin be that? My heart. Abeg, when you dey go collect your test results? No remind me wetin I don forget. Sorry, sorry. The doctor say na tomorrow. Na I go ready. Na me for know wetin dey inside that your belle wey dey disturb you. Nothing serious. Meaning? Who you all know wetin dey inside na wetin dey disturb you. Meanwhile, na me be madam for this house now. How your oga take dress when e dey comot? My oga? Eh. He wear pant and bra. Doctor say I get cancer. He say na colon cancer. He say I get cancer. I reject am for you in Jesus' name. Where Jesus dey? Shebi Jesus dey there, my papa and my mama die. He no do anything. Jesus dey there, I suffer, train myself for school. He no do anything. Na now you think say Jesus go do something. Jesus no like me. Jesus no be my friend. He no like me. Why you go talk that kind thing now? Eh? You know say Jesus like you. Jesus love you. And he go heal you. Doctor say as the thing dey big, he say I go die. God forbid. God forbid. God forbid. God forbid. Anna, I go come die. Me, Kamsi, your children go die for 25 years. Kamsi, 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 look me, look me, look me, look me. You no go die. No dey talk bad thing with your mouth. I no go die. You no go die. You no go die, yeah? I no go die, but the doctor say I go die. The doctor no know wetin dey talk. You no go die. I no go die. You no go die. I no go die, but doctor say I go die. I pray for good life. I pray for beautiful things. Then I work on it to achieve it. But life is too short to enjoy it. So why do we live only to die someday? It feels so sad to know that this life will never last. Sometimes I keep asking myself, why is life too short? Why? They say you will die. You wan come kuku use your hand take kill yourself. You dey follow me dey go house today. Just leave me alone. Go and leave me alone. Leave me alone. See, you dey follow me dey go house, make we go find solution to this problem. How you no go chop since yesterday? See, Kamsi, if na for your pants, I go drag you. Make we dey go outside today. You dey hear me? You no go dey for this house. Stand up, make you dey follow me dey go house. Kamsi. Kamsi. But life is too short to enjoy it. So why do we live only to Kamsi. die someday? It feels so sad to know that this life will never last. Sometimes I keep asking. 5 good years has just been wasted. My money, even your money, everything was spent in the school. I'm still owing you, Annabelle. Annabelle, I no live life. I deprive myself of lots of things. Make I for go school. I no wear better clothes for one day. I just dey work, dey work, dey combine work with school, make I for graduate. And now wey I don finish school, now wey I don finish NYSC, I come think say life don better for me. Say now I go fit rest my back. Na now na the worst come happen. So then they come say I get cancer. Na now they come say I get few days to live. Annabelle, I never live life. Annabelle, I don suffer, and you know. Annabelle, I never wear good clothes for one day. I never wear good shoe. I no wear good hair for one day, Annabelle. Annabelle, I no fall in love. All my dream don scatter like this. I no marry, I no get husband, I no get children, I no even stay for better house. Annabelle. See, make I tell you. Make I tell you. See all those things, you go do am. Na me tell you, you go do am. I know say I no fit give you everything, but you see good food, you go eat am. This my oga fine house, you go live for this house. My oga car, you go drive am, even though the car no move. You go wear good clothes. Na me tell you, at least for the next 5 days, you go do am. No worry. Annabelle, they say I go die. You no go die na. Annabelle, they say I get cancer, say I go die. You no go die. Nothing go do you. You no go die. Just Annabelle, I dey fear death. I no wan die. I no wan die. I go leave only you for here. I dey fear. They say I go die, and na only me go dey for grave. You no go die. You no go die. I dey fear. You no go die now. You, I dey fear death. I dey fear death. I no wan die. I no wan die, Annabelle. I no wan die. See, all this cloth now. Na this one, you like this one? This one go fit you well well. Na so get the same stature. So e go fit you well well. I no want. Sure be say you no want. Na see, this thing na just for 5 days, and she no go come back for this cloth. How you take know? She get plenty cloth. She no dey even remember the ones wey she get. Take am. See, wait, make I show you. This thing no good. Come see. See. God abeg o. God abeg o. See my dream hair, bone straight. Na im person forget like this. Calabar straight dey call am. Yes. Hi. See, wait. Hi. Make I show you. Come, come, come. See? Okay, see. Since I change to mami water. Na so my oga dey spoil am. My oga dey buy, give am money for plenty, plenty things. She go dey use am dey buy bone straight, abi? Bone straight and plenty, plenty cloth. She no even remember the cloth wey she get. Don't worry. Very fine. Fine girl, she Morocco. See, oya, mo try this cloth. We go check this one. This one. Na this one. Na im go fit am. Okay, black and this. Yeah, come on, this one. Make we see. You cannot even scatter the hair. Yeah, wear this one. Wear am now. You too dey slow. Yeah. Drive, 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 drive. Wow! Wow! See how I look so good. Chei, unlike those our clothes, our low quality dress, this dress is so cool on my skin. Unlike those our dress that will just be inching us. Kai, money is good though. Nice. This hair is a very luxury hair. Like, wow. Wow. See, let me tell you, there's something I've always known. I've known that I'm born to slay. You understand? When I'm... You okay with that? Jesus. Good afternoon, sir. Good morning, good morning, sir. Good evening, sir. Jesus. What is going on here? Sir, the clothes you asked me to pack. Now we are packing the clothes together. We are packing out. Okay. Yeah, she be my sister. Sorry, my cousin. Nephew. Yes. I call her, make she come help me pack out the clothes. All right, go on. Pack this one. Sorry, sir. I pray for good life. I pray for beautiful things. Then I work on it to achieve it. But life is too short to enjoy it. So why do we live only to die someday? It feels so sad to know that this life will never last. Sometimes I keep asking myself, why is life too short? Why? Asking why is life too short? Living in a life you're not sure of tomorrow. Counting down to the day you're gonna give up. Oh, why is life too short?